Nou mensen, vandaag is ik hier. Mijn naam is Tariq Abrams. Vandaag ga ik draaien die lemon en ginger flavor. So, als je een mensen weet, ik ken je en ik vandaag en vandaag ga ik hem draaien. Waarom stop? This man is going to die. Just saying that. Damn. Warm. Come on. The ginger flavor. Lots of yapping. Just saying. I'm gonna say any comments on what you kicking on. Right? Come on. Thank you, sir. That's all. Kira daw ako. Bro. That's alright. Thank you, man. So, I can subscribe.